mało znana, jak powstała przednia Pana. Wszystko zaś wzięło się stąd, że w przyrodzie miał miejsce błąd, bo stworzono bożka Pana, pół człowieka, pół barana, mało chętny do roboty, łasty na niewieście cnoty. Jak już spotkał którąś drodze, to uwalniał rządzy wodze, nie pomogły prośby, płacze oraz groźby, nie wybaczą. Robił krzywdę każdej damie, ach ty burze, pół baranie. Na tym świecie brylowała piękna Syrinx, nimfa, dama. O Bożku Panie, ty pół człowieku, ty pół baranie, jeśli ją dotkniesz, to coś ci się stanie i będziesz błagał o zmiłowanie. Na nic tu prośby, na nic tu groźby, on jej zapragnął już teraz choćby. Zaczął jej szukać jak odurzony, tak szuka singiel swej przyszłej żony. Aż przyszła chwila, że się spotkali. Było pustkowie i jezioro w dali. Gdzie tu uciekać, gdzie by się schronić? On przecież zaczął szybko ją gonić. Syrinx nie była zwykłą skarpetką, lecz piękną, drobną, rączą kobietką. Tak szybko biegła i uciekała, aż brzeg jeziora wkrótce ujrzała. Dalej uciekać już się nie dało. Dla pięknej nimfy grozą powiało. Bronić swej cnoty postanowiła. Skoczyła w głębię i się zabiła. W miejscu tym wkrótce trzciny wyrosły. A jak wiatr zawiał, słyszano głos. Nie był to odgłos beku barana. Trzcina zerwana to fletnia Pana. Na koniec morał z bogatą treścią. Zostaw w spokoju cnotę niewieścią. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Dziękuję.